Kedamtang Phre niphai hini pen niphai pho arni, Nipli apharman Dongmukak Rasinja Aklam along kepaman pon ingdeng thomkep Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kepaman pon isek mesen pensi pachun pon longlo. Tekelangjun Havar Amei ahin pen kepatirpi pon ingdeng thomkep Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along kachepatedun throksi Teron atum angbong pen prekjam jutang akekan lun lam pen danglok Karbi ajutang pen kacheraplok ason kachepate angbong pen kechengsi best team lake Dhentaghat Mirdan KCS ateran atumsi chepalong ponlo. Adunthu Sildharampur Phunurak KCS ateran lapen kethom angdeng Paklongkam KCS ateran atumsi nong-e chepalong ponlo. Langmanphu Executive Engineer Bodan Tisso akehai dak paklangpo, dak pen akoha Taralangso along pon le dini, lahai kadokave alam a details thanlo, pining ta hai pi ta keme, so ali alangli gini mat. Neli nangdunlo sar nangli chakang chet. Lasi, laso hai pi ta same, monit abang ke, chek pen bonai nanglelo, hai pi ta ground kang elo pi. Lasi, dak pi, inut kesong kethek ahormu dak kai dak paklang do lapen isi kechoro nangji abang ke lahelo, pini la jutang yo latum ke ot pamble. Kali mati, kai ta do, kai ta alanglitum si kadokave, kecheng pen jutang ta alanglitum ke klem dam lasi nanglitum aphan choro lo, lapen Tekelangjun Havar Amei amaiphu Biren Singh Teron, kongchunbang Dhon Rongpi, Tirikam Amei amaiphu Kesap Timung, kongchunbang Sukur Singh Teron atum pen danglok prekjam asanchom a-committee atum pen cherap chetosi arni arve chechak lun pen setame ingdeng thomkep Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen pachun ponlo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.